Gin-aaghat ko kamo nga magkaurusa kita pamati hini nga programa, Pamalandong. Usa ka programa nga nagpupukaw, nga nag-aaghat ha aton han pagpamalandong han mga pulong han Dios, mga pulong nga naghahatag ha aton hin kinabuhi ngan paglaom. Mga pulong han Dios nga naghahatag hin kalamrag ngan kasulbaran han aton mga problema. Sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng bangon ko sa mo. Paggising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng bangon ko sa mo. Maupay nga aga, mga kasangkayan. Salamat han Dios. Bag-o na liwat nga adlaw, bag-o nga kusog, bag-o nga kinabuhi nga ginhatag han Dios han kada usa. Gising-gising na bug-os Sinirangan Visayas Rehiyon 8. Kumusta, sangkay? Kumusta ka yana nga aga? Salamat han Ginoo tungod kay usa na liwat ka adlaw nga mainuswagon, usa ka adlaw nga mabinungahon, usa ka adlaw nga puno han grasya han Dios, kay kaupod naton pirmi an Ginoo. Every gising is a blessing. Kumusta Luzon, Visayas, Mindanao? Kumusta naton mga kasangkayan, mga kabugtoan? Uy, labi na dida ha Tacloban City Jail, female dorm. Oy, pamalit na kamo hin mga magrasa dida nira nga mga kakanin. May-ada liwat nira mga handmade nga gikan sa recycle nga mga ano, mga productive ini hira. Oo. And salamat han Ginoo, an Dios nagaupod ha iyo ngan bendisyonan kamo han Ginoo. Hatagan kamo hin milagro. Waray imposible ha Dios, kamo nga ada dida. Oh, labi na naton mga jail guard, ano? An Dios magahatag ha iyo hin bendisyon ngan maupay nga Pasko ha iyo ngatanan. And kada usa nga nakabati, an aton mga kasangkayan ha bug-os nga kalibutan, an aton mga OFW, nga bisan halos an iba diri nakakaintindi hin Waray-Waray, mga Cebuano, Tagalog naman. Maayong buntag kaninyong tanan, mga igsoon, at magandang umaga po para sa lahat. Nawa ang Diyos ay magbibigay sa inyo ng kalakasan at kapayapaan at magbibigay sa inyo ng isang panibagong oportunidad. Paano kamo iangat? Paano tayo palaguin ng Panginoon? Yun ang ating kailangan. Lalo na itong ating bagong hinaharap na taong 2025. Woo! Pira na la ka adlaw. Adi, gutiay na la. Oh. Yana kuno nga adlaw, kuan kuno ini, nasiring hira kanan pag Friday the 13, malas. Pero ako di gud ak natuod hiton. Oo, kay ano nga nakarawat man kamo hin 13. Kay an 13th number kuno, di malas. Pero it mga empleyado, gusto hin 13th month pay. Malas ba swerte? Balitaw, sangkay, waray gud ha adlaw, waray ha petsa, kamatuoran la. Okay, it iba, may-ada ako nakuanan nga hotel, waray number 3. Nasakay akon elevator, waray man number 3, diretso man number 4. Amo balitaw didto ha Baguio, may-ada didto lugar nga yana usa na sa mga sikat nga training center, usa sa mga pinakasikat nga kuan han bug-os nga Asia. Kay ang number hito is 333. Yana, na diri hira kay di malas kuno ito. Tulo ka 333. Actually, buenas ito kay 333 is the strongest number. Ito tulo, I-times mo ito, this nine, balitaw. Iba man ini aton himangrawan. Anay, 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 balik kita pamalandong. Woo! Balitaw, damo naton. Waray malas dida. Adlaw or petsa or ang kada adlaw, it kada numero, sangkay. Nagdidepende it malas kon waray ka ginbubuhat, pero nagtapod ka ha Ginoo, tumuo ka ha Dios, ngan an imo pagtuo mayda pagbuhat, mayda mga milagro han imo kinabuhi. Amo ini naton usa sa mga gihimangrawan nga mga series sa Pasko, an pagtuo ngan pagsugot. Kay ano nga mayda kita Pasko? Kay may mga tawo nga nagsugot nga natuo. Adi liwat kita. Hin-o an mga tawo kay gihimangrawan naton, an mga magkarit, adto nga mga dalubhasa nga natuo ngan sumugot ha Ginoo, natuman, hi Jose, hi Maria, naging instrumento. Adi pa, aton pamalandungan ha Lucas chapter 2. Ini nga mga ordinaryo nga mga tawo, o, ini nga mga masiring ta nga pinakaubos han mga magtatrabaho didto han Israel hadto nga panahon, labi na kay uripon hira ha Roma hadto nga higayon. Okay? So, aton pamalandungan in Luke chapter 2 or Lucas kapitulo 2, tikang ha bersikulo 8 ngadto ha bersikulo 19. O, medyo, or 20. Medyo maherherlaba, mayda ini makita naton nga 12 ka mga verses, pero haglipot man la ini, basahon ta. Lucas kapitulo 2, bersikulo 8 ngadto ha 20. Nasiring, malapit sa Bethlehem, may mga pastol na nasa parang at nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang nagpakita sa kanila ang isang anghel ng Panginoon, at nanginginig at nagniningning sa paligid nila ang nakakakasilaw na liwanag ng Panginoon. Ganoon na lang ang pagkatakot nila. Pero sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot, dahil naparito ako upang sabihin sa inyo ang magandang balita na nagbibigay ng malaking kagalakan sa lahat ng tao, sapagkat inisilang ngayon sa Bethlehem, sa bayan ni Haring David, ang inyong tagapagligtas, ang Kristo na siyang Panginoon. Ito ang palatandaan upang makilala ninyo siya. Makikita niyo ang sanggol na nababalot sa lampin at nakahiga sa isang sabsaban." Pagkatapos nagsalita ang anghel, biglang nagpakita ang napakaraming anghel. At sama-sama silang nagpuri sa Diyos at sinabi nila, "Purihin ang Diyos sa langit, may kapayapaan na sa lupa sa mga taong kinalulugdan niya." Nang makakaalis na ang mga anghel pabalik sa langit, nag-usap-usap ang mga sanggol, "Tayo na sa Bethlehem at tingnan natin ang mga nangyayaring sinabi sa atin ng Panginoon." Kaya nagmamadali silang pumunta sa Bethlehem at nakita nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. At isinalaysay nila ang mga sinabi sa kanila ng anghel tungkol sa sanggol. Nagtaka ang lahat ng narinig sa sinabi ng mga pastol. Pero iniingatan ito ni Maria sa kanyang puso at pinagmulay-bulayan ang lahat ng ito. Bumalik sa parang ang mga pastor na labis na nagpupuri sa Diyos dahil sa lahat ng kanilang narinig at nakita na ayon nga sa sinabi ng anghel. Wow! Maaram ka, damo dinhi, damo hin duro mensahe nga pwede naton makuha. Sorry. Kasi ang pulong han Ginoo, siring ko na, kon pamalandungan mo la ang kada istorya, di ba? Kon imo la bug-uson an imo pagtuo ngan pagsarig ngan pagsugot han iya mga pulong, damo hin duro it pwede nga makuha nimo nga mga mensahe or leksyon ha kinabuhi nga angayan naton kuptan ngan sugton. O, di ba? Now, kita ha. O, pero gusto ko la igyakan, ano nga. Amo nga diri kita natuo nga hi Jesus natawo ha Disyembre. Waray kasi una, waray ha Biblia nga Disyembre, petsa 25, natawo. Waray, waray talaga. Oo, so, pero natuo, an usa ka kamatuoran, natuo kita nga natawo hi Cristo. si Jesus. Pero waray gud petsa, waray bulan. Kasi kung imong kitaon ang panghinabo dinhi, may mga magbarantay hin karnero. Now, kun imo estudyohan ito nga istorya, hinumduman nimo nga panahon han taghagkot, waray kaya nga tawo makadto ha gawas nga magdamag. Mahagkot-hagkotan. O, diri man pag-ano, han didto kami ha Korea, that was March. Diri na adto winter. Pero mahagkot, di namon kaya didto ha gawas. Doble na ngani nak bado. May jacket pa, may sweater pa. Agoy, mahagkot talaga pagka alas 10 ngadto. Siring ko, di kaya. Oo. Asay pa ba kon nag-i-snow? O, waray man kami, ice cream man la it amon. Oh, sana all it ada ha Canada. O, may mga kasangkayan kita nga ada ha Canada. Yana nga panahon, grabe kahagkot hin duro. Oo. Labi na kuno dida ha Vancouver. Wow, sana all makapunta. Dida ha western part nga winter ha iyo yana nga nagyiyelo. Oo. So, diri panahon han Disyembre or ha winter season. Kundi panahon ini nga bagan summer time, kay amo ini an panahon nga an mga karnero pasabsabon nira didto ha gawas ngan didto hira magbantay. So, ini nga mga magbarantay hin karnero, amo an ginpadaygan han mga anghel. Usa sa pakiana yana nga aga, sangkay. Kay ano nga waray didto han mga padi? Kay ano nga waray didto han mga Sadducees and Pharisees? Kay ano nga waray didto kan Herodes? Kay ano nga waray didto han mga sikat nga mga tawo? Di ba? Kay ano nga ang anghel ngadto han pinakaordinaryo nga trabaho ngan pinakaubos nga trabahante ha panahon ni Jesus nga didto nagpadayag ang anghel? Maaram ka, sangkay, ha panahon nga si Jesus natawo, waray hiya matawo didto han ginhadian, kasi kalinya man hiya ni David, amo man siring dinhi. Waray hiya matawo ngadto han sikat nga lugar, nga pwede man unta. Pero ginpili kay ini nga pagkatawo ni Jesus katumanan. Fulfillment of God's long-awaited promise. Katumanan. Natuman nga didto gintagna nga didto hiya, ig-anak hiya han usa ka birhen. Di ba? Tanan halos nag-direct ini ngadto han pagkatawo ni Jesus. Ngan matawo hiya sabsaban. Of course, kay ano nga ginpili han Ginoo an mga ordinaryo nga tawo, tungod kay sigurado ako diri matuo it mga magkarit, masiring, diri dida. Kay nasiring didi ha Biblia, oo. Kay it mga manggiaramon han ira kalugaringon, may-ada mga kalugaringon nga pagpanglantaw. Makuri nimo tutdoan ngan tumuo, o, di ba? Kay bisan ngani hi Maria hini, o, di ba? Kita ra gud dinhi hini nga verse. Hi Maria nagpamalandong. Tinuod ba ini ginyakan hini nga mga tawo? Pero ha iya la kalugaringon. An iba, namamangha, o, di ba? Ano an siring? At isinalaysay, sa verse 17, at isinalaysay nilang sinabi sa kanila ng anghel tungkol sa sanggol. Nagtaka ang lahat nang narinig ang sinabi ng mga pastol. Pero iniingatan ito ni Maria sa kanyang puso at pinagbulay-bulayan ang lahat ng ito. In other words, si Mary is thinking about, tinuod kaya? Ugod man, ano? So, anghel, magtaralwas gud ngay-an ini nga akon gin-aanak. Kasi diri madali nga mutuo ka nga sugad kadagmit, di ba? Pero ang gikinahanglan, sangkay, ang pagtuo ngan pagsugot. Amo man ini naton mensahe. Usa sa mensahe han Pasko nga maeksperyensyahan nimo an regalo is ang pagtuo ngan pagsugot. Di ka ngani tumuo, waray ka Pasko ha kinabuhi. Waray kataluwasan, waray kapayapaan. Imagine, ano't gindeklara han anghel? O, kitaon naton, ha? Anong sinabi? Sinabi ng anghel, "Huwag kayong matakot dahil naparito ako upang sabihin sa inyo ang magandang balita." Una nga nakita han anghel is kahadlok han tawo. Kita ngatanan may-ada talaga kahadlok, kabaraka. Hain daw kami yana it gastuhon ha Pasko. Oh, ano daw it manabo ha amon 2025? Pero may-ada siring an anghel, "May-ada ako dara nga maupay nga balita." Maaram ka ba, sangkay, nga ini nga balita para hini ha imo gihap yana? Kon hin-o ka, ano it imo kahimtang. Nasiring an anghel, "Ayaw kahadlok, kay may-ada maupay nga balita." Ug ini nga maupay nga balita, ang aton Mesiyas, natawo na, maiha na nga panahon. Kon hadto, present han ira panahon nga masiring, natawo ang Mesiyas ngan magtaralwas. Yana, an mensahe, natawo na hadto pa. An aton na la gikinahanglan hangtod yana, matuo ngan sumunod ha iya. Oh. So, ano an ginbuhat? Dinhi. At makita, pagkatapos magsalita ang anghel, biglang nagpakita napakaraming anghel, hindi lang usa. Hugpo ng mga anghel. Sama-sama silang nagpuri sa Diyos at sinabi, adi ha, anong sinabi, anong ginsiring an mga anghel? "Purihin ang Diyos sa langit, may kapayapaan na sa lupa." Siguro damo nagpakiana, kay ano nga waray man kapayapaan? Kay ano nga may-ada man ginpatay? Kasi after 2 years, di ba, an aton gihimangrawon kakulop, ginpatay an mga kabataan, nagtatangis. Kay ano? Adi han sunod. Sa mga taong kinalulugdan niya. Kasi may mga tawo nga diri nakakahimaya han Dios. Waray talaga kamurayaw, kalipay. Di mo maeksperyensyahan ang Pasko. Di mo maeksperyensyahan ang kapayapaan, kagalakan, ngan an mensahe kay waray kita nakakalipay. Waray malipay ang Ginoo han aton kinabuhi. Pero kon ikaw nagsugot, paano nalipay ang Ginoo? Pagtuo. Ngan pagsugot. O, anong nanabo? Pagkalakat gud an anghel, anong gibuhat nira? Nang nakaalis na an mga anghel pabalik sa langit, nag-usap-usap ang mga pastol. Listen, kung makita nimo parang sugad, "Huy, Kuya Ariel, ungod na adto, ano? Anay daw?" Siring liwat an usa, "Bagan diri man tuoron. Pero makadto la kita." Di ba? Oh, sabi niya, "Tayo na sa Bethlehem at tingnan natin." Oh, siring niya, di, waray man mawawara ha aton. Nag-uristorya hira. Oh, anay daw? Bagan, ungod ba adto? Waray kita mag-iinop. Uy, ikaw, Bartolome, or ikaw, Tikoy. Oh, hin-o ba't mga ngaran adto? Waray man ngarani. Ikaw daw, Pastorcito, ano? Sige, tayo na, kadto kita, kitaon ta. O, di ba? Tayo na. Sa Bethlehem, tingnan natin ang mga nangyayaring sinabi ng atin ng Panginoon. They obey. They have faith and obey. Wow. Kaya nagmamadali silang pumunta sa Bethlehem at nakita nila sila si Maria at Jose at ang bata. Sangkay, gusto ka kumita? Gusto ka kumita an kapayapaan, kagalakan, at ang tinuod nga kataluwasan nga ginhatag han Dios? Aton gikinahanglan is pagtuo ngan pagsugot han mga pulong han Dios. Amo ini an pinaka the best nga mensahe ha Christmas. Tungod kay diri matawo ang Mesiyas hangtod yana ha imo kasingkasing kon waray ka pagtuo ngan pagsugot han kaburut-on han Dios han iya mga pulong. Bago kami magpadayon, may-ada kami usa ka awit para ha imo yana nga aga. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven to the world. The Lord is coming. Pinakalumang mga kanta ha una nga mga panahon, bata pa kita. Oo, hantod yana, ano, waray pagkaluma. Naiba la an mga rhyme, pero amo la gihapon an mensahe. Salamat han kada usa nga nagkikita ha Facebook. Medyo kahapon, medyo mahinay it aton, ano. Salamat. Dida ha Burauen, ha Center for Change. Salamat kang Pastora Sandy. Salamat han kada usa. Di ko na mausa-usa. Damo it nga nagkikita. Ngan, actually, sa Facebook pa la, umaabot kita hin mga 300 plus nga nagkikita around the world, and then sa radio, damo nagkadlain. Diri la hira nakahatag hin feedback ha aton, pero we love you so much, and amo mga pag-ampo la kada usa nga namamati, maKristohanon ka man, or waray ka pa commitment an pagsugot ha Ginoo, di pa nimo nakilala hin ano gud an Ginoo, ini nga Mesiyas nga natawo. Sangkay, kon imo basahon ini nga mga verses, ngatanan ito nga ginhimangrawan dida, may mga pulong ngan katumanan ito kon an sekreto dida it pagtuo ngan pagsugot. Actually, siring ko na ngani, usa sa mga pinaka the best nga mensahe han Pasko is faith and obedience. Kon makita nimo dida iton mga history, balikon ta ngadto kang Maria, paano gin-anak, paano kumunsad an Baraan nga Espiritu Santo, pagtuo ngan pagsugot. Kasi kon waray hira tumuo ngan, kasi an pagtuo dapat may action, di ba? Buhi ito. Ngan diri karuyag sidngon nga tumuo ka na, waray na doubt at the back of your mind. May-ada la gihapon. May-ada la gihapon mga, tinuod ba ini? Until such nga mosunod ka, ngan han imo pagsunod, dida nimo ma-realize after, masiring ka, "Ay, ugod man, ano." Salit, damo an mga tawo nga mga sigurista, sigurista nga waray ha basihan. Ini sangkay, kon gusto ka hin kamatuoran ngan kasiguruhan, an pulong han Ginoo, waray pagbuwa. Salit kon ikaw tinuod nga mananampalataya, tumuod ka nga hi Cristo an Dios, hi Cristo an magtaralwas, sangkay, yana la nga aga, yana nga panahon han Pasko, waray ka iba nga simbahon, waray ka iba nga ludhan kundi hi Jesus. Kay waray iba nga ngaran nga gihatag ha kalibutan nga sadang makatalwas han tawo kundi an ngaran ni Jesus. This is the sweetest name of all, the precious name, and the most powerful name above all names. Kita ra gud an mga magbarantay hin karnero, mga ordinaryo, ano. Kay ano nga hira magbarantay an gintugahan? Tungod kay natawo hi Jesus ha pasungan. Oy, it iyo responsibilidad. May-ada didto milagro natawo nga usa gihap ka pastol pareho ha iyo. Kadtoa. So, ano an ira ginbuhat? Nasiring dinhi ha verse 20, "Bumalik sa parang ang mga pastor, na labis ang pagpupuri sa Diyos dahil sa lahat ng kanilang narinig at nakita at ayon sa sinabi ng anghel." Wow. Because of their faith and obedience. Nagkalipay, nagsimba, nagdayaw. Kay ano nga kita danay kinabuhi naton, diri naton ina-experience? Siguro, panahon han Pasko, nakulangan kita pagtuo ngan pagsarig ngan pagsugot ha Ginoo. Gusto ko mag-ampo ha imo yana nga aga, sangkay. Nagatuo ko nga an Dios padayon maghatag ha imo bendisyon. Mag-ampo kita, waray na ako panahon. Ginoong Dios, damo nga salamat. Salamat han imo mga pulong. Salamat han bendisyon. Tutdoi pa kami, Ginoo, paano sumunod ha imo. Hul-os nga pagtuo nga pagsarig ha imo, Dios. Kinikilala ka namon nga ikaw an Hadi, Ginoo nga magtaralwas han amon kinabuhi. Buligi an kada usa, ano man an ira kahimtang yana nga aga. Hain man hira, bendisyoni hira, giyahi, tutdoi hira. Ini an akon mga pag-ampo, Ginoo, pinaagi han ngaran ni Jesus. Amen ngan amen. Damo nga salamat, sangkay. Waray na ako oras, hangtod buwas na liwat nga higayon. Ini ngay-an, sangkay, Pastor Cito Candoli. Kaupod ko didi ha technical side, hi Kuya Ariel Peñalosa, an pinaagi naton station manager, Ate Sharon Gangan. Magsisiring kami ha imo yana nga aga. Merry Christmas and a Happy New Year. Bugto, aada ka ba ha sitwasyon han imo kinabuhi nga nagugupong ka o nagbibiling ka hin kabatonan han imo mga pakiana ha kinabuhi? O kon diri ka na maaram kon ano it imo hihimuon? Bugto, may-ada hito kabatonan ngan kasulbaran han imo mga problema. Inaaghat ta ikaw ha pagpamati hini.